Per acquistare i crediti FIFA a basso prezzo andate su fifacoinsland.com con il codice GRANANAS avete l'8% di sconto per mostrare i tuoi figli di questo gioco questo gioco questo gioco cosa pensi? a me non mi piace il barcellone ma si si sei un fenomeno vai sbrigati mamma mia te ero un por culo siamo qui oggi sono una partita random che tanto facciamo una partita uno contro uno senza sfide senza niente quindi abbiamo deciso di fare un po' un ritorno al passato facciamo una porca troia facciamo ok che cazzo è successo allora come abbiamo detto siamo qui con una sfida random non è una sfida perchè dici sfida random e poi se volete FIFA coinsland che trovate in descrizione ha già aperto le vendite per i crediti FIFA 15 che si comprano tramite la web app in questo momento quindi se volete andate ad acquistare in descrizione i link su FIFA coinsland se mettete il codice GRANANAS lo vedete l'8% di sconto e niente adesso se il gioco ce lo permette andiamo a giocare di nuovo qui di nuovo con Daniel Vashimbur siamo ancora qui eeeh già io prendo i celsi lui prende i c***o i c***o una ladra oh volevano giocare a FIFA ma non ci sono usciti oggi sta andando tutto di merda tutto forse ce la facciamo eh ooooh non è più celsi in Barcellona è più celsi in Barcellona è più c***o è c***o è c***o è c***o è c***o che c***o che c***o voi c***o c***o t***o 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 ritorno che cazzo vaffanculo mamma mia guardate che paris saint germans grande il cross in mezzo per il brainwitch oscar boh senza gambe senza ragazza in mezzo per lui chiesto negro che sbaglia ste cose in mezzo per cavalli o cavalli o come cazzo vuoi dire dai brainwitch però porco re mannaggia oma quanto cazzo sei lento ma vaffanculo non so perchè non ci sei annato cristo di un fru merda vaffanculo come fai sei cavalli porca io gli ce lo so che sono cavalli vai così vaffanculo a te a chi gli ha preso a chi l'ha visto ma che cazzo è oggi siamo qui a chi l'ha visto per trovare cavalli fu grande maturidii oddio oddio maturidio maturidio al porco dici però che cazzo la mozzarelle è diventato cavallo ma che ti angolo vaffanculo a te gli angoli del mare oscar per clero ma come fai se fanno per lui si vabbè lo sapevo come se batte le commissioni a cazzo ci trova a zaa a zaa a zaa e abbia mazzardato troppo è il cambio di gioco come gioca questo celsi a come gioca b come trova si c tutto gusto madonna mia madonna lezza ma passa sta palla quanto cazzo ci metti porco porco mamma mia come fai a prende un cazzo di palo del genere santo re mannaggia per me per me per me il partito di a costa vaffanculo a te di coposta guarda segnato sti cazzo ha fatto il gordo e meta guarda carol consigliare vuoi andare il prego dice mamma mia guarda lo scandalo ma come cazzo ha fatta cascata solo vediamo c'è bisogno di musicare sepperti si si è pieno sepperti qualcuno di stai chiedendo perchè stai perdendo il fatto di un po' quando un po' guarda un po' guarda un po' per il cazzo vai guarda guarda la testa la rete io io mi chiede magari quelli in casa vantanella puri vantanella anche questo avessi del cazzo vaffanculo almeno un gol ma l'ha affatto messaggi di merda mamma mia schipi schipi di oreo ma che cazzo c'hai oggi Dio mio mamma mia c'è il nervo in corpo c'ha mannaggia cazzo di merda guardalo che cazzo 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 demonio vaffanculo cazzo l'hai data a chi l'hai data ragazzi questo cazzo ti vanno visto capire in mano ammazza le due i bregui come se ne va? in francia ammazza i bregui c'è di merda che è una pippa porca troia lancialo che cazzo ti fermi santo dio vai in mezzo così cattivo pure se non segni le testa però bacce che cazzo punizione putre ma cosa ho preso la palla guardali che mongoloidi non allungano una gambina del cazzo non allungano uuuuuh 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 uuuuh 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 uuuuuh uuuuh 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 uuuuuh gu stringere un canzone mannaggia la troia guarda non azzeccano un passaggio no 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 manca un contrasto vai prende sta palla guardalo ma almeno tu la riprende guarda lì che cosa fa si va addosso perchè è un coglione è un coglione del cazzo guarda chi l'ha data invece che dallo a cabaie il cabaie come cazzo si pronuncia porca m***a vaffanculo che ti parla una sinfonia nan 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 così è oscar ti giuro se ti avvicino ancora un po' alla porta ti do un'ora vaffanculo ma non voglio fare supplementari il video finisce qua no no classico vai così che palla, me sta venuto umore o mi fai nictus per far sto cazzo, le partita di merda ma chi? Do cazzo stai Guarda Oh non l'ha passata Handicappato Ibrahimovic E' il terzo più forte del cazzo di ultimi team E non riesce a fare un passaggio Mannaggia Papa Che fai un finto skiller Cioè guarda Non corre Guarda l'avezzi Kail Kail che? Kail è quello Kail Guarda Potevo stare in attacco con Motta No No Kotiago Motta Kotiago fottuto Motta Tira stammina di merda No ste mozzarelle Che cazzo è Vai così Vai Flavie Mannalo Mannalo Flavie Tira porco d'inci Oscar è poco forte Ma chi fischia sempre quando sto attaccando Oscar? Oscar Porco d'inci lo stendo Mamma mia Oscar Che giocatore Che giocatore Che potremmo andare di voi no Cioè frega cazzi Il signor frega Cazzi Che cazzo vai Che cazzo vai Santo Dio Parate azzal Azzal come tre va Calcio champagne Dice di tagliare tutto Attenzione azzard Rientra Azzardo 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 E' troppo semplice di segnare comunque lei Ma non mi cazzo mi pare C'ho marzo in indifesa Perché ho preso sta squadra di merda Che cosa era? Oddio Ma che cosa oddio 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 cosa Ma perché è tua? Mannaggia la troia Guarda sto cavalli del cazzo che non corre Ma c'avevi 89 di velocità una volta E mo santo Dio Ti fa recuperare da chi cazzo era Mi se sa Era Terry Beh poi da Terry Ti fa recuperare da Terry Non la prendi neanche di testa Ma te non sei capani Sei ca merda Non c'entra nulla Non fa neanche ridere Però vaffanculo Hai capito? Non lo so Sei infortunato ma devi morire Capanz Vai Oscar Se ne va tutta Oscar Se ne va Oscar Se ne va Vaffanculo Oscar Ecco perché mi fischio sempre Vaffanculo E Jesse che è mio comunque Non si rove Vabbè raga Mi sta sta a gonfia la penna Mi giuro Cioè mi sento poco l'ictus qua Ma che vuol dire mi sento lì? Non lo so Sento che mo mi viene l'ictus Mi sento lì Allora lui si sente l'ictus Quindi se voi Madonna qual è la mattina mia? Se voi voi sentite l'ictus Commentate questo Se siete che vi sentite l'ictus E niente Che vediamo il prossimo video Io Vaffanculo Che io Back to life Che vediamo il prossimo video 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 Che vediamo il prossimo video